Oi tongdik, thurnoi ko ho. Po mat oso kethur der ta. Bang hair ke dry si hini tang-et-et po. Arni vang ni vang lapu lok nangkangthur nang-e ko pulo ma ko. O laso ne putang yo, po ma nangkangthur ta sik so. Thur ai pen ta. Ba konon ale kethur thelang ke arni ta kachilu thupo po ko jo. Bang nangjirpo sarmen ke pedap adap prang bang le ko chanong hai po nang abang ke thurdun der anta. Po mat asar bura ta nang damo damo ni talang po. Vangvedet li na oso nang ke. Vang poti honi ta vangvedet delu. Vanglote hala lang tikli tan holok tha dei. Vang po. Is, hai ta basilan me me oh, kumen tong kitang si rak puni. Po mat adap prang prang kethur silan me me lo. Ba non anta laso oso nangchetar tip pin lang. Ili ante dura kethom phli bai tang-et lo. Ili kesar abang si po mat emoi keso kesa pen. Ne hem oso kaselet li cherbon la ho. Bang hem osomar keselet le o le. Lang-i-et pilo ma po. Ing-i do tema ko masi van pa der le. Tu dak machine pen kebai long dodun rat ko jo, lasi nangle der chalo. Machine pen ko po, asap mepik an ko. Itum ta machine pen pa bai nang mati ma. Lama sap sovet along le ke machine tha tha nangne lo, chainong pen bai mir lo na. Ne ke chainong pen bai sila dong po. Machine pen bai na. An ke ta napang po. Alam pa or no hala hai le bai amui ho. La chiri sivet along le ke machine tha tha nangne lo, aphrang chainong pen sai de lo. Kai le ka po ta napang po pulo. Oi, armu, nang bang do ho? O, armu, bojo, vang oi, vang oi. Nang ma armu ho, kepaleji. Chili kephu nang choparju ti armu. Ba armu, nanglitum ke bapa thekpik he, netum ke chili kephu ke aphi lam lo, ali ta buve pin la. Pi jo tame armu, apor do la. Nangtum adim ke do ho le ma. Nelitum adim ke longthan pinak mati, non bale bapra dunde pulote mon kelang avelo. Nelitum ta do ho pu jonglo armu, lahai atum lang nangthu torang si, kreng un lap lo. Kalang armu, lahai kachipet pana siksak. Oi sarpi, armu kevang jo, hala hor ibong do pote vanpilok tha. Hor avelo, pedat chera nema sarpi aphan pai kari lo dula. Mai ibong bak ta khang un de ma. Khang un de lo. Lapu armu kevang nak pu jo. Choklo armu, mo chili kephu long ta jun long ai pu. Doma le do pulote doma hino tekang po dampo honi ta. Ha ong sar sinor hem bethe betha ra chon ni dam hingla. Adoma ke do ti armu sita hai o e. Parni si ke partang ahat nangli nephan si pavan bo. Po mat ke hai e nangvanpi rong lo. Akai hi ta choklo armu pangkep set la. Nahong ikchen armu neli anam la. To armu inghoi po. Oi marli, la tanglo pulote ati bin sang si nang de ho arni so. Sang ron ram ingta cho si nang oi. Laso ne neng si amu inglen re bojo, bosa ne tang eje bolo. Adi ne ka-an ke no le oi nang ta po mat athan boroi sai di. Hai ke bai atum ta. Sing kelang no ingti. Po mat arni da suak adat ong. E oi marli, pina bulung master hem sok e potang ho, hajira chodun nang ma. Pani puri kecho aphan. Pina lo bo ma ke-eji. Pina lo tang ho ke-eji, lasi hajira chodun nang bo. Nang pon lang pulote dun nang. Pani puri kecho aphan. Ne ke-e dun ita ne vamsu pilote oi anta. Ne ke apor ve oi pinap ke achiri kecho entang mo che-e dam ning tho. Mara hem lo oi. Sarmen hem oi. Pinap edet po mara atum ta. E po pute oi. Anta ne punu ne hem kevang ahut kethan kang ke chili badar e pute anta. E e pulote bulung master hem hajira chodun nangpo puke oi. E e pu nang nati oi. Eji e ta mo ne hata nang khobor ji le oi. Nang khobor ji tema. Da oi marli, sang si nang e am so.